Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Salmo 11, versíkulo 2, 4 te ku 5 i 9. Mi ta alabá bo, Dios, pa tur bo obranan. Alabá sea Señor! Mi ke gaba Señor di kurason den kompania, den reunion di fielnan. Grandioso ta Señor su obranan, digno di estudio pa ken ku stima nan. E ke pa hende rekordá su milagernan. Señor ta tierno i yen di kompashon. El a duna su fielnan alimento rekordando su aliansa eternamente. El a duna su pueblo libertat, a ordená su aliansa pa semper. Su nòmber ta Dios santu i temibel. Mi ta alabá bo, Dios, pa tur bo obranan.